Yo pensaba que el amor era un fuego que se avivaba en la oscuridad, un secreto que me hacía más fuerte en medio de esa casa atestada de 10 almas gritando por espacio. Hasta que esa noche, en la cocina de nuestra vieja masía en las afueras de Girona, mi padre me miró con ojos que ya no eran de carne, sino de hielo, y dijo: «Eres una vergüenza que no podemos permitirnos». Y entonces, con un cheque tembloroso en su mano callosa, me expulsó como a un perro sarnoso, porque amar a un hombre en esta familia era peor que robar el pan de la mesa. Era el menor de los trillizos, Diego, el que siempre se perdía en las sombras de mis hermanos Miguel Ángel y Javier. Nacimos los tres en una noche de tormenta del 89, en esa masía de piedra que olía a vino rancio y a sudor de viñedos. 10 en total, mis padres, mis abuelos que vivían en el piso de arriba, 4 tíos solteros que rondaban como lobos hambrientos, y nosotros 3, los cachorros que debían cazar su propia comida. Girona era nuestro mundo, el río Onyar serpenteando perezoso bajo los puentes góticos, las callejuelas empedradas donde el viento traía ecos de catedrales y de fiestas que nunca me invitaban del todo. Mi padre, un viticultor endurecido por las heladas del Emporda, gobernaba con puño de hierro. Mi madre, con sus rezos y sus paellas que alimentaban a todos, era el pegamento que evitaba que nos desmoronáramos. Desde niño, sentía el peso de ser el diferente. Miguel Ángel, el mayor por minutos, era el sol, alto, de hombros anchos, con esa risa que llenaba las bodegas y atraía a las chicas del pueblo como moscas a la miel. Javier, el mediano, era la tormenta, impulsivo, con puños que volaban en las peleas de taberna, pero leal hasta la muerte. Yo era el eco, el que arreglaba las grietas en las paredes, el que leía libros prohibidos a la luz de una vela mientras ellos follaban con la vida a puño limpio. Mi falta estaba en el pecho, un vacío que se llenaba solo cuando miraba a los chicos del equipo de fútbol local, sus cuerpos sudados en el campo del Estadio Montilivi, o cuando, en secreto, me perdía en las miradas fugaces de algún turista en la Rambla de la Libertad. El amor llegó como un ladrón en la noche de San Juan. Se llamaba Raúl, un estudiante de arquitectura de Barcelona que alquilaba una habitación en el pueblo vecino durante el verano. Lo conocí en la feria del vino, cuando su mano rozó la mía al pasar un vaso de garnacha. Tenía ojos verdes como el río en crecida y una forma de hablar que hacía que las palabras se enredaran en mi lengua. Empezamos con besos robados detrás de la catedral, bajo el manto de las estrellas que Girona teje como un velo. «Eres mi secreto mejor guardado», me susurraba, y yo creía que eso bastaba. Pero en una familia de 10, los secretos son como vino malo, se evaporan rápido y dejan un regusto amargo. Las primeras grietas aparecieron en las cenas. Mi madre notaba mis ausencias, mis sonrisas distraídas. «¿Dónde andas, hijo?» «Pareces un fantasma», decía, mientras servía el conejo estofado que todos devoraban como si fuera la última cena. Miguel Ángel, siempre protector, me palmeaba la espalda. «Déjalo, mamá, Diego es un soñador. Mañana lo arreglo yo en la viña». Javier, en cambio, olfateaba algo. «No seas marica, hermano, sal con nosotras a ligar». Esa palabra, marica, la lanzaba como un puñetazo juguetón, pero cada vez dolía más, como una astilla clavándose hondo. Yo callaba. Siempre callaba. Porque en esa masía, el silencio era mi armadura. Ayudaba a mi padre en los viñedos al amanecer, sintiendo el sol catalán quemarme la piel mientras él gruñía órdenes. «Más fuerte, Diego. No seas blando como tu madre». Mis tíos, con sus chistes groseros sobre mujeres y toros, me miraban de reojo, como si supieran que no encajaba en su mosaico de testosterona. Los abuelos, encorvados en sus sillas de mimbre, murmuraban oraciones por el alma perdida del pequeño. Y mi madre. Ay, mi madre, con sus ojos que veían demasiado, me cosía camisas que nunca usaba, como si con hilo pudiera remendar lo que yo llevaba roto dentro. Raúl y yo nos veíamos en su piso diminuto, un ático con vistas al río donde el mundo se reducía a nosotros dos. Hacíamos el amor con la urgencia de quien sabe que el tiempo es un ladrón. «Un día nos iremos de aquí», me prometía él, trazando mapas imaginarios en mi espalda. Yo asentía, pero en el fondo sabía que Girona me tenía atrapado. Sus murallas medievales eran cadenas invisibles, su historia un recordatorio de que los disidentes siempre terminaban quemados en la hoguera, aunque ahora fuera metafórica. El primer golpe real vino de Javier. Una noche, después de una borrachera en la taberna del centro, me siguió hasta el piso de Raúl. Lo encontró todo, las fotos en la mesita, el olor a nosotros en las sábanas. Entró como un toro, gritando:
¿Qué coño es esto, Diego? ¿Eres uno de esos? Joder, nos has jodido a todos. Raúl huyó por la ventana como un gato escaldado, y Javier me arrastró de vuelta a la masía, su aliento anís quemándome la cara. No se lo digas a nadie, por Dios, le supliqué, pero sus ojos ya eran los de un traidor. Al día siguiente, la casa era un polvorín. Mi padre me llamó al granero, donde el olor a tierra húmeda y a uvas pisadas me ahogaba. Tu hermano lo ha contado todo, dijo, su voz un trueno bajo. En esta familia, no hay sitio para eso. Eres sangre mía, pero has elegido ser un pecado. Sacó el cheque del bolsillo, 10.000 euros, el precio de mi silencio. Toma y vete. No vuelvas hasta que seas un hombre de verdad. Mi madre lloraba en la puerta, un rosario entre los dedos, pero no movió un dedo. Miguel Ángel me miró desde el umbral, su rostro una máscara de confusión y piedad. Hermano. ¿Por qué no me lo dijiste? Me fui esa misma tarde, con una mochila raída y el cheque arrugado en el bolsillo. Girona se desdibujaba en el retrovisor del autobús a Barcelona, el colorido de las casas colgadas, el aroma a paella de las calles, todo se convertía en un adiós que me desgarraba el alma. Pensé en Raúl, en cómo su miedo lo había hecho huir primero. Pensé en mis hermanos, en cómo el lazo de trillizos se rompía como un hilo podrido. Y en el fondo, un fuego nuevo ardía, no de amor, sino de rabia. Había callado demasiado tiempo. Ahora, el silencio sería mi arma. Los meses en Barcelona fueron un infierno disfrazado de libertad. Alquilé un cuchitril en el Raval, donde el olor a especias marroquíes y a cerveza rancia se mezclaba con mis lágrimas nocturnas. El cheque se evaporó rápido, mudanza, comida, un curso de diseño gráfico que prometía el futuro. Trabajé de camarero en un bar gay del Born, sirviendo gin tonics a hombres que me miraban como si fuera un premio, pero yo solo veía espejos rotos en sus ojos. Llamé a Raúl una vez, contestó una voz de mujer, riendo al fondo. Se fue a Madrid, cariño. No preguntes más. Escribí cartas a Miguel Ángel que nunca envié. Hermano, ¿recuerdas cuando jugábamos a ser caballeros en las murallas? Yo aún llevo tu espada invisible. Pero las quemaba en el fregadero, viendo cómo las llamas devoraban las palabras como devoraban mi infancia. Javier me mandó un mensaje una vez, papá está enfermo. Vuelve, joder. Olvida lo de la otra noche. Lo borré sin responder. Mi familia no necesitaba un hijo, necesitaba un fantasma que no los avergonzara. El diseño gráfico me salvó, o al menos me dio un propósito. Empecé freelanceando para agencias pequeñas, creando logos que brillaban en pantallas de todo el país. Una noche, en un evento en el MACBA, conocí a un inversor que vio potencial en mis diseños crudos, como cicatrices catalanas. Me financió una app, una plataforma para artistas LGBTQI en España, donde podías vender tu alma digital sin que te escupieran en la cara. Se llamó Sombras Libres. Explotó como un cohete en el 2005, descargas masivas, inversores de Madrid y Valencia llamando a mi puerta. Pero el éxito era un veneno dulce. Dormía solo, rodeado de pantallas que parpadeaban como ojos acusadores. Soñaba con la masía, el crujir de las vigas, el tintineo de los vasos en las cenas, el abrazo de Miguel Ángel que ahora era un eco. ¿Valió la pena?, me preguntaba en las madrugadas, con el río Besós susurrando mentiras al otro lado de la ventana. La rabia se convirtió en mi motor, un ronroneo constante que me impulsaba por las calles de Barcelona como un gato callejero en celo. Pero en el fondo, cada victoria era un puñetazo al vacío, había construido un imperio digital desde las cenizas de mi expulsión, pero mi corazón seguía pudriéndose en Girona, enterrado bajo las raíces de esos viñedos que mi padre maldecía cada otoño. Llamé a casa una vez, solo una, después de que Sombras Libres alcanzara los 100.000 usuarios. Mi madre contestó, su voz un hilo frágil, Diego. Hijo, ¿dónde estás? Tu padre. Colgué antes de que las lágrimas me traicionaran. No quería saber, quería que doliera, que el silencio fuera un espejo de su traición. Regresé a Girona por primera vez en 3 años, no por ellos, sino por un contrato, diseñar la identidad visual para el Festival de Cine de Girona. El tren me dejó en la estación con el estómago revuelto, como si el Onyar supiera de mi regreso y se agitara en protesta. Caminé por la Rambla,
pasando por la pastelería donde Javier solía robar croissants para los tres, y sentí el fantasma de nuestras risas pegado al empedrado. La masía estaba igual, fachadas agrietadas por el tiempo, el olor a tierra fértil que se colaba por las ventanas abiertas. Me quedé en un hotel boutique cerca de la catedral, un capricho que me permitía fingir normalidad. El festival era un torbellino de luces y egos, directores con puros cubanos, actores que coqueteaban con el escándalo. Presenté mis diseños en una gala en el Palacio de Congresos, y el aplauso fue ensordecedor, pero hueco. Después, en el cóctel, vi a Miguel Ángel al fondo del salón. Había engordado un poco, su cabello ahora salpicado de gris prematuro, pero sus ojos seguían siendo faros en la tormenta. Se acercó con una cerveza en la mano, su sonrisa tentativa como un puente tambaleante. Diego. Joder, estás grande. ¿Cómo va todo? Hablamos como extraños en una fiesta, del tiempo, del fútbol del Girona CF, de cómo la viña había sufrido una plaga el año pasado. Evitamos lo inevitable hasta que el vino nos soltó la lengua. Lo siento, hermano, murmuró, mirando su vaso. Esa noche. Javier estaba borracho, papá furioso. Yo intenté calmarlos, pero... Eres mi sangre. Siempre lo serás. Le conté de la app, de los millones que empezaban a llover, pero no de las noches en que me despertaba gritando su nombre en sueños. Ven a casa mañana, dijo. Mamá te echa de menos. Todos. Dudé, pero el lazo de trillizos es como una vena expuesta, sangra aunque la cortes. Llegué a la masía al mediodía, con el sol catalán derramándose sobre los campos como aceite caliente. Mi madre me abrazó en la puerta, su delantal manchado de harina, sollozando contra mi pecho, mi niño. Has crecido tanto. El interior era un caos familiar, tíos discutiendo sobre el precio del vino, abuelos cabeceando en sus sillones, Javier en la cocina afilando cuchillos con una mueca que no llegaba a los ojos. Mi padre estaba en la mesa principal, más encorvado, su rostro surcado de arrugas como los surcos de la viña. Nos miramos un segundo eterno, luego, extendió la mano. Bienvenido, hijo. La cena fue un ritual de fingimientos. Paella humeante, conejos asados que mi madre había sacrificado con oraciones. Hablamos de todo menos de eso, de la cosecha, de mis negocios en la ciudad, de cómo Miguel Ángel se había casado con una chica de Figueres y tenía un crío en camino. Javier, con la lengua suelta por el vino, soltó, mira que eres listo, Diego. Nosotros aquí sudando la gota gorda, y tú con tus ordenadores haciendo millones. ¿Nos das un pellizco? Risas forzadas. Mi padre carraspeó, el dinero no compra el honor, Javier. Pero... Estamos orgullosos. ¿Orgullosos? La palabra se me atragantó como una espina. Esa noche, Miguel Ángel y yo nos escapamos al granero, como en los viejos tiempos. Nos sentamos en fardos de heno, pasando una botella de licor de hierbas. Papá tiene cáncer, confesó al fin. Lo descubrimos hace meses. No quiere tratamientos caros, dice que Dios decide. El aire se espesó, cargado de lo no dicho. ¿Y tú? ¿Sigues con eso? ¿Con hombres? Su voz era un puente frágil. Asentí, sintiendo el peso de su mirada. Sí. Y no me arrepiento. Fue lo que me salvó. Me contó de su matrimonio, es buena chica, pero... Echo de menos nuestras locuras, trillizo. Éramos uno solo. Lágrimas silenciosas rodaron por su mejilla, las mías se unieron. Javier irrumpió entonces, tambaleante, ahí estáis, conspirando como siempre. Su risa era un escudo. Pero en sus ojos, vi el remordimiento, Diego, lo de aquella noche. Fui un idiota. Papá me presionó, pero joder, te quería fuera para protegerte. O eso me dije. Nos abrazamos torpemente, tres cuerpos que una vez latían al unísono. Por un momento, creí en la redención. Pero la ilusión se rompió al amanecer. Mi padre me llamó aparte, en el huerto donde los tomates maduraban rojos como sangre. Has hecho bien en irte, dijo, su voz un graznido. Aquí, con tu inclinación, hubieras sido infeliz. El cheque fue un regalo, no un pago.
Saqué el viejo talón del bolsillo, lo había guardado como talismán y se lo tendí. No lo fue. Fue una compra de silencio. Sus ojos se endurecieron. La familia es sagrada, Diego. Tu pecado. Lo mancha todo. Me fui sin despedirme, el sol quemándome la nuca como una marca de Caín. De vuelta en Barcelona, el contrato del festival me catapultó, más inversores, más ceros en la cuenta. Sombras Libres se expandió a Europa, con testimonios de chicos como yo que lloraban en los foros, gracias por darme voz. Pero la voz propia me fallaba. Soñaba con la Masía en llamas, con Miguel Ángel ahogándose en el Onyar. Envié el primer cheque anónimo, 100.000 euros a nombre de mi padre, con una nota, para la viña. ¿Silencio? No firmé. Que supieran que el hijo expulsado había renacido como un lobo. Los años se deslizaron como vino en una copa rota. En el 2010, ya era millonario, con oficinas en el Eixample y un loft que olía a minimalismo escandinavo. Salí con hombres que venían y se iban como estaciones, un bailarín andaluz que me dejó moretones dulces, un profesor de Valencia que citaba a Lorca en la cama. Ninguno duraba, ninguno tocaba el vacío. Llamadas esporádicas de Miguel Ángel, el crío es guapo, como tú. Ven al bautizo. Rechazaba, alegando trabajo. Javier mandaba fotos de la viña, mira, hermano, cosecha récord. Gracias por el regalo. Sabían, pero el silencio era nuestro pacto tóxico. Entonces llegó el segundo golpe, una carta de mi madre. Tu padre se va, Diego. Ven. Por favor. El tren a Girona fue un túnel de recuerdos, el puente de hierro donde Raúl y yo nos besamos por primera vez, la plaza de la Independencia donde Javier rompió una botella en una pelea. La Masía estaba mustia, las enredaderas trepando como venas varicosas. Mi madre me recibió con brazos huesudos, ha empeorado. No come. Subí al dormitorio, donde mi padre yacía como un rey destronado, tubos serpenteando su piel. Me miró, sus ojos nublados, hijo. El dinero. ¿Eras tú? Asentí. Para que no muráis de hambre. Una lágrima surcó su mejilla arrugada. Perdóname. Pensé que te salvaba. De ti mismo. Le tomé la mano, áspera como corteza de olivo. Me salvaste, papá. Me obligaste a volar. Murió esa noche, con mi palma en la suya. El funeral fue un río de negro, tíos llorosos, abuelos murmurando salmos, Javier bebiendo en la taberna después. Miguel Ángel me abrazó, ahora somos dos, trillizo. No me dejes solo. Pero el duelo era un lobo que mordía hondo. Envié otro cheque, 1 millón, para la Masía, para el futuro del crío de Miguel. Silencio, garabateé de nuevo. Girona me escupió de vuelta a Barcelona, pero ahora con un peso nuevo, el perdón a medias, la familia a medias. El millón fue como echar sal en una herida abierta, aliviaba el dolor inmediato, pero infectaba el alma con promesas rotas. En Barcelona, mi vida era un carrusel de reuniones en terrazas con vistas al Tibidabo, donde inversores con trajes italianos me adulaban como a un dios pagano. Diego, eres el futuro de la diversidad digital, decían, mientras yo sonreía con dientes apretados, pensando en cómo mi futuro se había forjado en el rechazo de una cocina gironesa. Sombras Libres ahora tenía millones de usuarios, campañas en El Orgullo de Madrid que llenaban titulares, el app que salvó vidas queer en España. Ironía cruel, yo, El Salvador, seguía ahogándome en mi propio río. Miguel Ángel empezó a llamar más. El dinero llegó, Diego. Papá lo vio antes de irse, sonrió por primera vez en meses. Su voz era un puente que se reconstruía ladrillo a ladrillo. Me contó de su vida, la esposa, Clara, una maestra de escuela con ojos de olivo, el niño, Pau, que gateaba por la Masía como un cachorro. Ven a conocerlo. Es tu sobrino, lleva tu sangre. Dudaba, pero el lazo de trillizos tiraba como una cuerda de esparto. Javier, en cambio, era un telegrama esporádico, la viña florece gracias a ti. Pero no seas maricón orgulloso, vuelve de una puta vez. Una primavera del 2012, cedí. Llegué a Girona en coche, un Audi reluciente que contrastaba con los tractores polvorientos de las carreteras. La Masía había cambiado, el millón había pintado paredes, comprado maquinaria nueva.
Mi madre, más frágil, me besó las mejillas. Has hecho un milagro, hijo. Pau era un torbellino de rizos oscuros, gateando hacia mí con manos regordetas. Miguel Ángel lo levantó. Mira, tío Diego. Él que hace magia con las máquinas. Lo abracé, inhalando su olor a leche y a futuro, y por un segundo, el vacío se llenó. Pero las grietas estaban ahí, bajo la superficie como raíces en la tierra catalana. En la cena, Clara preguntó inocentemente, ¿entonces, tienes pareja, Diego? Eres tan guapo. Silencio. Javier tosió. Mi hermano es un lobo solitario. Demasiado ocupado follando con su trabajo. Risas nerviosas. Mi madre cambió de tema. Más ensalada, por favor. Esa noche, en el granero, Miguel Ángel y yo hablamos de verdad. Clara no sabe. Lo tuyo. Le dije que eras soltero por elección. El aire se enfrió. ¿Por qué mientes? ¿Por mí o por ellos? Se pasó la mano por el pelo, por la paz. Esta familia es frágil ahora. Sin papá, somos como uvas pisadas. Javier se unió después, con una botella de ratafía. Mira, Diego, lo pasé mal. Aquella noche te delaté porque... Joder, tenía miedo. Miedo de que papá nos odiara a todos. Lágrimas en sus ojos, el impulsivo Javier llorando como un niño. Nos abrazamos, 3 sombras en la penumbra, y juramos, nunca más secretos. Pero los secretos son como el vino, envejecen y amargan. Regresé a Barcelona con el corazón dividido, como un mapa rasgado. Envié más dinero, 200.000 para el colegio de Pau, con nota, para que crezca libre. ¿Silencio? La app creció, pero yo me encogí. Empecé terapia con un psicólogo en Gracia, un tipo con acento vasco que me hacía desenterrar huesos. Tu familia te rechazó, Diego. ¿Por qué les das tanto? Porque son mi sangre, respondía. Y la sangre no se lava. El clímax de esa fase llegó en el Orgullo de 2014. Estaba en Madrid para una charla TEDx, de la expulsión al empoderamiento queer. El auditorio bullía, banderas arcoíris ondeando como alas. Hablé de Girona, del Cheque, de cómo el rechazo me había forjado alas de acero. Al final, aplausos que retumbaban en mi pecho. Pero en el hotel después, solo con una botella de cava, llamé a Miguel Ángel. Vi tu charla online, dijo. Estoy orgulloso, hermano. Pero... Javier y yo hablamos. Queremos que sepas que te queremos, tal como eres. Lloré entonces, un llanto que sacudió las paredes. Era la primera vez que alguien de mi sangre lo decía sin peros. Pero el júbilo duró poco. Días después, una llamada de mi madre, Javier ha tenido un accidente. En la Viña. Está en el hospital de Girona. El mundo se inclinó. Conduje toda la noche, el Ebro un borrón plateado al amanecer. Javier yacía en la UCI, tubos en la nariz, el rostro magullado por la caída de un tractor. Se emborrachó anoche, explicó Miguel Ángel, ojeras como moretones. Discutió con un proveedor, dijo que era por el estrés de la Viña. Me senté a su lado, tomando su mano fría. Idiota, susurré. Despierta y discúlpate de una vez. Horas después, abrió los ojos, Diego. Lo siento. Por todo. Lágrimas compartidas, promesas susurradas. Se recuperó, lento como una vendimia tardía. Durante su convalecencia, la Masía se convirtió en mi refugio temporal. Ayudaba en la viña, manos en la tierra que olía a mi infancia. Clara cocinaba para todos, Pau trepaba por mis piernas. Mi madre rezaba menos, sonreía más. Pero una noche, Javier me confrontó en el huerto, el dinero. Nos has salvado, pero ¿a qué precio? Sientes que nos compras, ¿verdad? Asentí. Es mi forma de decir, estoy vivo, sin gritarlo. Envié otro cheque, 500.000, para expandir la viña. Silencio, de nuevo. Pero ahora, el silencio empezaba a crujir. El accidente de Javier fue el catalizador que agrietó el muro de silencio que había construido con esmero, ladrillo a ladrillo, desde aquella expulsión en la cocina. Regresé a Barcelona con el sabor de la tierra gironesa en la boca,
Pero el vacío era más hondo, un pozo donde los ecos de risas trillizas rebotaban como balas perdidas. Sombras Libres celebraba su 5º aniversario con una gala en el Palau de la Música, focos dorados y champagne que burbujeaba como mentiras. Di un discurso sobre resiliencia, pero mis palabras eran huecas. ¿Resiliente? Yo era un superviviente a medias, un hombre que compraba el afecto de su familia con ceros en un extracto bancario. Miguel Ángel empezó a visitarme. Llegaba en tren, con Pau en brazos, y pasábamos fines de semana en el loft, parques en el Parc de la Ciutadella, helados en la Barceloneta. Mira, tío, el mar, exclamaba el crío, y yo sentía un pinchazo dulce en el pecho. Clara se quedaba en Girona, cuidando la casa, pero sus llamadas eran tibias. Gracias por el dinero del jardín nuevo, Diego. Eres generoso. Generoso. La palabra me raspaba como arena en una herida. Una de esas visitas, Miguel Ángel me llevó a un bar en el Gothic, un antro con jazz flotando como humo. Necesito hablarte de algo, dijo, su cerveza intacta. Clara está embarazada de nuevo. Una niña. Felicidades forzadas. Luego, pero... no sé si soy feliz. Esta vida de viña, de familia grande. Me asfixia. Echo de menos la libertad que tú tienes. Sus ojos, idénticos a los míos, brillaban con un hambre que reconocía. ¿Libertad? Es soledad, hermano. Negó con la cabeza, no. Es autenticidad. Tú vives como eres. Yo. ¿Finjo? El aire se cargó de lo no dicho. Recordé nuestras infancias, baños compartidos, secretos susurrados en la oscuridad de la habitación trilliza. ¿Alguna vez? ¿Has sentido algo? Por un hombre. Su silencio fue respuesta. Luego, un susurro, una vez, en el ejército. Un compañero. Pero lo enterré. Por la familia. El lazo se tensó, peligroso. No crucé la línea, en cambio, le hablé de Raúl, de cómo el amor fugaz me había roto y rehecho. No lo entierres, Miguel. O te devorará. Javier se recuperó del todo y empezó a bombardearme con mensajes. Ven a la inauguración de la nueva bodega. Tu dinero la hizo posible. Fui, en un julio sofocante donde el mistral azotaba los viñedos como un látigo. La bodega era un sueño, barricas de roble francés, etiquetas diseñadas por mí con motivos queer sutiles, un río curvado como un abrazo. Tíos y vecinos brindaban, por Diego, el hijo pródigo. Mi madre me besó, has redimido todo. Pero mi padre, desde su tumba, parecía susurrar, ¿a qué precio? Esa noche, la fiesta se desmadró. Vino en cascada, canciones folclóricas que hablaban de amores imposibles. Javier, ebrio, me arrastró a un rincón. Eres el mejor de nosotros, ¿sabes? El que voló. Pero no nos compres, joder. Quisiéramos tu presencia, no tu cartera. Lágrimas en su barba. Lo intento, respondí. Miguel Ángel se unió, su mano en mi hombro. Somos trillizos. Uno duele, duelen todos. De vuelta en Barcelona, el idilio se rompió. Una auditoría reveló irregularidades en Sombras Libres. Un inversor conservador de Valencia había filtrado datos de usuarios queer a tabloides. Escándalo, AppGay expone identidades sensibles. Mi reputación se tambaleó, llamadas furiosas de la prensa. Me refugié en el loft, pantallas apagadas, botella tras botella. Llamé a Miguel Ángel, todo se derrumba. Como yo cuando me fui. Vuelve a casa, dijo. Aquí te reconstruimos. Girona me recibió con lluvia torrencial, el Onyar desbordado como mi pecho. La Masía era un faro, mi madre con sopa caliente, Javier contando chistes malos, Pau durmiendo en mi regazo. Pero Clara me miró con ojos nuevos. He visto las noticias. ¿Eres gay? El silencio cayó como un telón. Miguel Ángel palideció. Asentí, sí. Y es parte de mí. Ella asintió, serena, bien. Mientras no afecte a la familia. Pero afectaba. Esa noche, Miguel Ángel me siguió al granero. Clara lo tomó bien, pero... yo estoy revuelto. Lo que dijiste en el bar. Sobre enterrar cosas.
Su mano rozó la mía, un roce eléctrico. Nos besamos entonces, un beso torpe, desesperado, nacido de años de anhelo reprimido. Fue un error glorioso, cuerpos trillizos entrelazados en el heno, gemidos ahogados por el viento. Esto no cambia nada, susurró después. Pero lo cambiaba todo. La culpa nos devoró al amanecer. Él volvió a su cama con Clara, yo, a Barcelona, con el sabor de traición en la lengua. Envié un cheque final, 1.000.000 más, para la niña en camino. Silencio eterno, escribí. Pero el silencio se rompió cuando Clara llamó semanas después. Miguel me lo contó todo. Vete de nuestras vidas, Diego. Has envenenado lo poco que quedaba. El mundo se derrumbó. Mi app sobrevivió el escándalo, pero yo no. Terapia intensiva, noches en que el vacío gritaba. Javier me escribió, sé lo de Miguel. Lo maté a golpes anoche. No vuelvas. La confesión de Clara fue el mazazo que partió el puente invisible entre Girona y yo, dejando dos orillas irreconciliables, una de viñedos y mentiras, la otra de nians y verdades a medias. Me hundí en Barcelona como un náufrago en el Mediterráneo, olas de whisky y pastillas que amortiguaban el rugido en mi cabeza. Sombras Libres renació de las cenizas del escándalo, con nuevas políticas de privacidad que me valieron premios en el Mobile World Congress, pero cada felicitación era un eco hueco. ¿Qué libertad había yo construido si la mía propia era un castillo de naipes? Miguel Ángel no llamó. Javier, sí, mensajes furiosos al principio, traidor, has jodido a tu hermano, luego silencias rotos por súplicas, la niña nació. Se llama Laia. Ven, por Dios. Mi madre enviaba paquetes, calcetines tejidos a mano, fotos de Pau jugando en el Onyar. Te queremos, garabateaba. Pero el amor, cuando sabe a veneno, quema más que consuela. En terapia, mi psicólogo vasco me pinchaba, estás pagando por su redención, Diego. ¿Cuándo paras? Cuando ellos paren de necesitarme, respondía, sabiendo que era mentira. El punto de quiebre llegó en el otoño del 2016. Una tormenta azotó Girona como la de nuestro nacimiento, inundando viñedos y colapsando puentes. Llamada de Javier, la Masía se inunda. El dinero no sirve de mierda ahora. Vuelve. Conduje bajo la lluvia, limpiaparabrisas luchando contra lágrimas del cielo. La Masía era un caos, agua hasta las rodillas, muebles flotando como cadáveres. Mi madre, empapada, abrazándome, hijo. Gracias a Dios. Ayudamos a achicar, Javier y yo cargando cubos, Miguel Ángel desde un rincón, ojos bajos, la niña Laia llorando en brazos de Clara. No hablamos esa noche, no con palabras. Solo miradas que decían, esto no se borra. Al día siguiente, con el sol rompiendo nubes, Miguel Ángel me arrinconó en el huerto anegado. Lo de aquella noche fue un error. Pero no me arrepiento. Eres mi mitad, Diego. Su voz quebrada. Clara lo sabe todo. Me quedo por los niños, pero... Te amo, hermano. De la forma equivocada. Lágrimas mezcladas con barro. Nos abrazamos, un nudo de brazos y sollozos, mientras el Onyar rugía a lo lejos. Javier irrumpió, basta. Esto acaba aquí. Su puño voló, no a mí, sino al aire, sois mi sangre, joder. ¿Por qué todo se pudre? Clara, con Laia al pecho, miró desde la puerta, dejadlo. Todos hemos mentido. Mi madre, testigo silenciosa, solo cruzó el rosario. Esa confrontación fue el clímax, no gritos ni sangre, sino verdades desnudas bajo el sol catalán. Me expulsasteis por ser yo, dije a Javier. Y ahora, por ser nosotros. Él cayó de rodillas, lo hice por protegerte. Pero te perdí a ti y a Miguel. Decidí entonces, no más cheques. No más silencio comprado. Venderé mi parte de la viña, anuncié. El dinero que envié fue un puente. Este se quema. Miguel Ángel protestó, no, quédate. Eres familia. Pero yo negué, la familia no se compra. ¿Se elige? Abracé a Pau y Laia por última vez, inhalando su inocencia. A mi madre, perdóname por irme de nuevo. A Clara, cuídalos. Y a mis hermanos, un beso en la frente, os quiero.
pero vivo mi verdad. De vuelta en Barcelona, vendí acciones de la app por una fortuna, 10 millones. No envié ni un euro. En cambio, fundé una beca en Girona, para jóvenes queer, para que no tengan que huir. El primer beneficiario fue un chico de 18 años, con ojos como los míos, gracias, señor. Me salvaste. El corte fue limpio, pero sangrante. Sueños con la Masía inundada, con Miguel Ángel ahogándose en mis brazos. Javier mandó una carta, tienes razón. Somos pródigos mutuos. Visítanos cuando quieras. No lo hice. El silencio ahora era mío, un bálsamo. Los años siguientes fueron un renacer lento, como el onyar después de la crecida, aguas turbias que se asientan en transparencias frágiles. Vendí Sombras Libres en el 2018 por una suma que me permitió retirarme a los 30, un lujo que olía a exilio voluntario. Me mudé a un pueblo costero cerca de Palafrugell, una casa de piedra con vistas al mar que rugía verdades eternas. No más lofts impersonales, ahora, paredes que absorbían mis suspiros, un jardín donde planté olivos, raíces propias, no heredadas. La familia se desdibujó en postales y llamadas navideñas. Miguel Ángel, Laia empieza la escuela. Te echa de menos. Javier, la viña da el mejor vino en años. Brindamos por ti. Mi madre, reza por nosotros, hijo. Respondía con brevedad, amor templado por distancia. Clara nunca llamó, pero una vez envió una foto, los niños con Miguel, sonrisas idénticas a las nuestras de niños. Gracias por el regalo de la verdad, escribió. No respondí, el silencio era nuestra tregua. Encontré amor de nuevo, no en fuegos fugaces, sino en brasas estables. Se llamaba Marc, un ceramista de Begur con manos que moldeaban arcilla como yo moldeaba sueños. Nos conocimos en una feria de arte en Cadaqués, donde el viento traía ecos de Dalí y de libertades salvajes. Tus diseños son cicatrices bellas, me dijo, y yo vi en sus ojos el reflejo de mis heridas. Vivimos juntos en la casa, cocinando fideo a los domingos, caminando playas donde el mar lavaba pecados. No era perfecto, discutíamos por tonterías, como quien lava los platos, pero era real, besos sin secretos. Noches donde su cuerpo era ancla, no cadena. Visité Girona una vez más, en el 2020, durante una pausa en la pandemia que nos confinó a todos en nuestras burbujas. El tren era fantasma, la ciudad un susurro de máscaras. La Masía había envejecido con gracia, viñedos podados, una placa en la bodega, en memoria de Diego, el soñador. Me recibieron con abrazos que olían a tierra y a lágrimas contenidas. Pau, ahora un adolescente desgarbado, me miró con curiosidad, tío, ¿por qué te fuiste? Para encontrarme, respondí. Laia, con trenzas, me regaló un dibujo, 3 figuras enlazadas bajo un puente. Miguel Ángel y yo hablamos hasta el alba, en el granero seco. Clara y yo. Lo intentamos. Terapia. Pero el lazo contigo. Es otro. Asentí, no lo fuerces. Vive tu vida. Javier, más sabio con las canas, me llevó a la viña, sin tu dinero, habríamos quebrado. Pero con tu ausencia, aprendimos a valernos. Brindamos con el vino de esa cosecha, un tinto robusto que sabía a redención. Mi madre, frágil en su silla, me tomó la mano, perdóname por no luchar más. Ya lo hice, mamá. Por los dos. Me fui al atardecer, el sol tiñendo el onyar de oro. No envié más cheques, en cambio, legué la beca en mi testamento, un legado de alas para otros. Marc me esperaba en casa, con cena caliente y una mirada que decía, estás completo. Hoy, a los 35, camino por la playa al amanecer, el mar lamiendo mis pies como un amante paciente. Pienso en mis hermanos, Miguel Ángel, atrapado en su encrucijada pero en paz, Javier, el toro domesticado que cuida el rebaño. La familia de 10 se ha dispersado, tíos muertos, abuelos en el más allá, pero el lazo persiste, un hilo fino pero irrompible. ¿Valió la pena el exilio? ¿El dinero como puente quemado? No hay respuesta limpia, solo esta, vivo sin máscaras, amo sin cadenas. Y en las noches quietas, cuando el viento trae ecos de Girona, sonrío. Porque el río sigue, y yo nado con él. ¿Y si hubiera callado para siempre? ¿Habría sido familia, o solo una sombra? Elige tu verdad,
Lector. La mía fluye libre.